Sib muab yus niag qau nqa mus tshoob luag tej zej tsis tshoob li lub. Tsis tshoob los khaus khaus thiab na. Tos qhov yus hais no mas yus hais tias tsam ib ntsis nws mus tsoob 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 luag tej ces los ho los nqa tej niag qhov los rau yus ces ho khaus yus lub thiab no na. Tsoob leej twg lub koj tsis hais? Tsoob tsis tsoob, muab koj lub maiv los kuv tsis qhib koj cov lus hauv na. Koj laib puag thaum kuv los tas ma as los yooj pim ntag na. Tub, cov niam hais li os, tsis hais dab tsi na, Ntxaij thiab Teev nkawd los tau peb tuag xwb nkawd twb pom koj ris pam hu mas es txiv ris pam mus dab tsi no? Koj luag teeb meem mas. Ris mus dab tsi? Puas yog mus sib tsoob xwb? Ces luag yooj pim xwb luag tsis mus. Pim muaj koj yeej tsis tsoob hab ni. Pim no na, pim muaj huv na, pim na. Tsis muaj pim a. Yog no es pim zoo li no tas twb tsis xav tsoob ne. Tsoob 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 zoo li no tas. Neb lam muab thaij mas. Thaij tuaj na. Thaum ib nyab kuj tooj ua xwb koj twb dhuav. Koj tus neeg koj xav tias ntshe kuv ntaus tsis tau li no ua. Ua tuaj. Koj puas ua lawm? Ua xwb. Mày chết luôn. Không tha mày đâu. Koj lub ntsej muag, koj lub ntsej muag no, ntsej muag neeg, ntsej muag tsiaj. Koj lub qhov muag no qhov muag tsiaj, qhov muag neeg na. Npaum txaj muag. Mày đưa cho tao xem nào. Mày đưa cho tao xem nào. Mày, ntsej muag, ntsej muag tsiaj, ntsej muag neeg a. Koj xav tias kuv yooj yim no, koj txawm muab kuv lub ntsej muag txiv neej no thuav. Mày đưa cho tao xem nào. Muốn làm cái gì làm đi. Làm cho cái mày, mày thua luôn cái nhà này. Không cần mày. Thaum ub na, kuv tuaj ntsis tau hauv pem koj na. Mày thế là làm đi. Làm cho nó mày khỏi nhà mày, mày tao. Thaum ntawd mas kuv yeej hais kiag ne, yawg Zoov nrauj kuv tas, kuv nrauj yawg Zoov tas, kuv yeej mus kuv lawm. Thaum ntawd koj nrauj kuv, kuv niam nrauj koj. Koj vam vam ua ais lawm koj thiaj nrauj na. Nrauj, ua kiag daim ntaub ntawv, kuv tsis ua na, koj tsis txhaum los koj na. Sij tiag kuv nrauj. Yog koj tsis kam nrauj ces kuv kuj nrauj tsis tau koj, koj kuj tsis kiv ntawv rau kuv los koj. Mày thích làm cái gì làm, làm cho mày là khỏi nhà tao. Nói thế thôi. Yuav xav ua tsis ua, ua kom koj tawm kuv tsev no mus xwb. Yog koj xav ua na. Yog koj xav ua ib tug neeg tsev nyob no tsim txiaj, phem los tab cuab tab yig ne, hlub tus txiv, kuv thiaj yuav tau. Yog li tas ces no kuv, koj ua cas rau kuv, kuv ua cas rau koj. Mus pw zov xi mas tid no xwb na, zov tsev tid ua tsev luag xwb na, los txog koj sib thab cem ub cem no ne. Tab sis kuv hais rau koj na, yog hais tias koj muaj mob ncuav li no kuv sib khiav koj li no mas. Kuv tus qau no tsis muaj yab nkim rau koj na, koj tseem muab kuv hlais ris seb thiab na. Es yog hais tias kuv muaj mob ncuav no kuv sib khiav no seb puas hum koj na. Koj tseem hle koj niag piv liab ploog kuv ntse thiab na. Seb koj puas hum siab. Ntsej muag dev, muaj niam hlob nyiaj ntawd pom na. Es seb puas hum siab xwb los mas. Koj hais zoo koj mas yav tod xwb, kuv kom koj hle os. Koj lub neej ko zoo kawg kuv thiaj tsis xav tsoob li ne. Tsis tsoob los kuv yeej tsis kom koj tsoob mas. Koj tsoob txaj muag ne, tsoob tas mas hais qhia zej qhia zos koj xwb, leej twg xav tsoob. Tsoob qhov tim khoob tas no, leej twg siab kom koj tsoob na. Niam, kuv tsoob khoob cas, koj yeej khoob koj mas. Kuv twb tias tsis xya, koj nrog koj sib yuav xya. Koj tsis tau theev pem yaim mas tsis zoo koj siab, es nej muaj tag kis yaim, es ces vwm thiab. Tus neeg nim nyob xwb yog ua noj ua haus mus khwv vaj tu vaj tu tsev, ua khwv tus no es leej twg sib xav pw ua ke no. Ntawm no yog ib tug tshuaj kho mob na, leej twg mob ntshav dawb ntshav qab zib los kho tuav nyeem zoo na. Leej twg yuav, leej twg muaj mob xav yuav los kuv muaj na. Muaj mob xav yuav hu tuaj rau kuv.